မင်္ဂလာပါရှင်ဆီယမားကတော့တခုံချက်ကတူရုခပေရာဌာနမှာကတိကအဖြစ်တာဝန်ထမ်းဆောင်နေတဲ့ဆီယမားကျောင်းသားတန်းစင်တွေဖြစ်ပါတယ်ဆီယမားဒီနေ့ပြောချမယ့်သင်ခန်းစာကတော့တတိယနှစ်ကျောင်းသူကျောင်းသားများနဲ့ပထမနှစ်ကွန်ပျူတာကျောင်းသူကျောင်းသားများအတွက်ဘိုင်ယိုကက်မက်စထရီသင်ခန်းစာမှာကာဗွန်ဟိုက်ဒရိတ်အကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ် ပထမအဦးဆုံးဘိုင်ယိုကက်မက်စထရီဆိုတာဆီယမားတို့ရဲ့လီဗင်အော်ဂနီဇမ်တွေထဲမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အက်တမ်စ်တွေမော်လီကျူးစ်တွေရဲ့ပျို့ကွဲခြင်းပေါင်းစပ်ခြင်းကမီကယ်ပရောဆက်ကိုလေ့လာတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဆီယမားတို့နေ့စဉ်စားသုံးနေတဲ့အစားအစာတွေမှာပမာဏများစွာလိုအပ်တဲ့မက်ခရိုနျူထရီယန့်စ်တွေနဲ့ပမာဏအနည်းငယ်သာလိုအပ်တဲ့မိုက်ခရိုနျူထရီယန့်စ်တွေပြီးတော့နှစ်မျိုးရှိပါတယ် macromolecules တွေကိုဆီယမားတို့ကမက်ခရိုမော်လီကျူးစ်တွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတာဖြစ်ပါတယ်။မက်ခရိုမော်လီကျူးစ်ဆိုတာဟာထောင်ပေါင်းများစွာသောအက်တမ်တွေပေါင်းစပ်ဖွဲ့စည်းထားတာဖြစ်ပါတယ်။ဒီမက်ခရိုမော်လီကျူးစ်များသည်ဆီယမားတို့ရဲ့ cells တွေ၊ organelles တွေဖွဲ့စည်းတဲ့နေရာမှာအခြေခံကြတဲ့ building blocks တွေနေနဲ့ပါဝင်ပါတယ်။ဒီမက်ခရိုမော်လီကျူးစ်တွေထဲမှာအရေးပါတဲ့ macromolecules တွေကတော့carbohydrates, lipids, proteins နဲ့ nucleic acid တို့ပဲဖြစ်ပါတယ်။ carbohydrates တွေဟာဆိုလို့ရှိရင် organic compound တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ကလေးတွေအဲ့ဒီ organic compound တွေကို macromolecules တွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတာဖြစ်ပါတယ်သူတို့မှာ sugar, starch နဲ့ cellulose တို့ပါဝင်ပါတယ် carbohydrates တွေ broken down ပျို့ကွဲပျက်စီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်သက်ရှိတွေအတွက်စွမ်းအင်ကိုရရှိစေပါတယ် ဆီယမားတို့ရဲ့ nervous system နဲ့ working muscles တွေအတွက်လည်းသူဟာစွမ်းအင်အရင်းမြစ်ကိုပေးပါတယ် sugar state အလုံးကတော့ carbohydrates တွေ ဖြစ်ပြီးတော့ carbohydrates အလုံးကတော့ sugar state မဟုတ်ပါဘူး ဆီယမားတို့နေ့စဉ်စားသုံးနေတဲ့ဟင်းသီးဟင်းရဲ့အမျိုးမျိုး၊သီးနှံအမျိုးမျိုး grains မျိုးမျိုး seeds, nuts နဲ့ beans တို့မှတဆင့် carbohydrates တွေကိုရရှိပါတယ် carbohydrates တွေရဲ့ chemical structure ကိုလေ့လာကြည့်တဲ့အခါမှာ carbon, hydrogen နဲ့ oxygen တို့နဲ့ပေါင်းစပ်ဖွဲ့စည်းထားတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် သူတို့ရဲ့အချို့ကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် carbon က 1, hydrogen 2:2, 1:2 ratio အတိုင်းသွားတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် ဒါကြောင့်မလို့သူတို့ရဲ့ general formula မှာ C နဲ့ O နဲ့ ပါဝင်မှုတူညီပြီးတော့ CH2O ဆိုတဲ့ general formula ကိုရပါတယ် ချင်းချင်းနေနေရတော့ကလေးတွေဆီယမားတို့ရဲ့ nucleic acid တမျိုးဖြစ်တဲ့ DNA မှာပါဝင်တဲ့ carbon အရေအတွက်နဲ့ oxygen အရေအတွက်ကတော့မတူညီပါဘူး technically ရပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် carbohydrate ဆိုတာဟာ carbon ကနေပြီးတော့ hydration လုပ်လိုက်ကြပါ structurally အနေနဲ့ကတော့ဆီယမားတို့ရဲ့ carbohydrate တွေဟာ aldehyde နဲ့ ketone ဆိုပြီးတော့အုပ်စုနှစ်အုပ်စုရှိပါတယ် carbohydrate တွေရဲ့ function ကတော့ energy storage သွားရင်ကိုတိုးလောင်ခြင်းနဲ့ providing structure ခန္ဓာကိုယ်တည်ဆောက်မှုကိုပံ့ပိုးပေးခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ် carbohydrate တွေကို classify လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာ sugar unit တစ်ခုတည်းနဲ့ဖွဲ့စည်းထားလို့ရှိရင် monosaccharide sugar unit နှစ်ခုနဲ့ဖွဲ့စည်းထားရင် disaccharide sugar unit နှစ်ခုကနေပြီးတော့ 10 ခုအထိဖွဲ့စည်းထားလို့ရှိရင် oligosaccharide sugar unit 10 ခုနဲ့အထက်ဖွဲ့စည်းထားရင် polysaccharide လို့ခေါ်ပါတယ် saccharide ဆိုတာဟာဆီယမားတို့ greek ဘာသာစကားကနေပြီးတော့လာတာပါ sugar ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုရပါတယ် ဒီ sugar တွေမှာမှ simple sugar နဲ့ complex sugar ဆိုပြီးတော့နှစ်အုပ်စုဆီယမားတို့ခွဲခြားထားပါသေးတယ် ပထမအဦးဆုံး monosaccharide ဆိုတာဒီ carbohydrates တွေမှာအခြေခံကျဆုံးသော building block တွေဖြစ်ပြီးတော့သူတို့ဒီ simplest form ရိုးရှင်းဆုံးပုံစံတွေဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ monosaccharide တွေကိုဆီယမားတို့ကချက်မှန်ပြီးတော့ရေသွင်းဖြုတ်ခွဲလို့မရတော့ပါဘူး nucleic acid ရဲ့ဖွဲ့စည်းမှုမှာလည်းအခြေခံကျတဲ့ဖွဲ့စည်းပုံအနေနဲ့ပါဝင်ပါတယ် carbon ပါဝင်တဲ့အရေအတွက်ပုံမှန်မှုကြည့်ပြီးတော့ categorize ခွဲခြားလိုက်တဲ့အခါမှာ carbon 3 လုံးပါရင် trios carbon 4 လုံးပါရင် tetros carbon 5 လုံးပါရင် pentos carbon 6 လုံးပါရင် hexos လို့ခေါ်ပါတယ် ဆီယမားတို့ရဲ့ monosaccharide တွေမှာ common ဖြစ်ဆုံးကတော့ကလေးတွေ glucose ပါပဲ သူဟာဆိုလို့ရှိရင် monosaccharide တွေထဲမှာ important အရေးပါဆုံးနဲ့ abundant အပေါ်များဆုံးတွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ် ဒီ glucose တွေကိုဆဲတွေကအသုံးပြုပြီးတဲ့အခါမှာစွမ်းအင်အရင်းမြစ်ကိုဖြစ်ပေါ်စေတဲ့ ဇီဝရုပ်ဖြစ်ပျက်မှုတွေမှာလည်းဂျာကန်ပစ္စည်းအနေနဲ့အသုံးပြုပါတယ်ဆီယမားတို့ရဲ့အပင်တွေ photosynthesis ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာ main products အနေနဲ့ရလာတာ glucose ပဲဖြစ်ပါတယ် prokaryotic eukaryotic organism နှစ်ခုလုံးမှာ cellular respiration အတွက်လည်း immediate မှာအရေးပါပါတယ်
Water soluble jetamolo to her organism here canabo a gemma allergic transport, low nine mare. Fructose take our fruit sugar, if you buy it through the simple monosaccharide, if you be. Samaro at the immunio, bambini, berry stinet, root vegetable stickani, yashivare. The fructose they have solution, a chota pamana, no yapare, jetamolo commercially, siwa ya, siamaro de beverages, a pure yamakari, consaro cholo de lungan yema, a don't you buy it. Glucose garo, mixed sugar, pipare, to ya chota pamana garo, glucose net, a jujube, pipare. Monosaccharide is stretch out, little adiacle. Monosaccharide is stretch out, little adiac gamma. Samaro patama uso, carbon chalongo dancing bj bame. Carbon chalongo dancing yepi dare gamma. Carbon number one, ma samara kito osugo tame. Carbon number sima, LTI osugo, tama, sebare. Carbon number two, gani pido 40 OH table, the lessi, sebame. Be into a sentin bema, HO, tebame. Adults are losing his yamaro, glucose stretch on ego, shababi, being ring stretch on jade, kamale, d carbon ring diamonds, yamaro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, obiro, season time, te yima, pipare, glucose sojin, I in glato school, ebe, jade babi, carbon number 4, ma, mawene, hydroxy, osu lego, nea plebi, jila yoshini, glato school, yama, pipare, glucose score, glucose score, fructose score, tomyos loma, C6, H12, O6 formula, dimabe, dimeti rin, stretch, amaro, siamaroa, dim, mamyang bonsan pinabio, carbon number 1, net 2, go, diniama, CH2, OH net, OH sobio, la yama, chipare. Glucose got the most important and abundant monosaccharide. Today, we are going to do a stretch on the body. This is the last day. Do a stretch on the samuha. Open chain stretch. Today, he is going to see our yoga. Facial projection look over. Facial projection go here. A comma. Carbon number 5 machine. The OH lego. Neya palela yung ne. See our D glucose net, L glucose or glucose amusa necrugo, yashima, pipare. D chase racha lego, min stretcha, and piang yu like this, so in siamaruga, pivot projection lo, kobare. D bosan lega or cheral form lo, kobare. D cheral form go, dilatation in CH2 or HC needed, neyane. Apart from the same size, hydrocell also lega, she needed, so in siamaruga, beta glucose lo, kolai bame. CH2OH net sentin bed, upper go jani solution ye, D glucose lego, alpha glucose lo, colli pare. Monosaccharide unit the coupon set high and clear it out, disaccharide lo covare. Disaccharide tema, glucose net fructose pound line, yamaro sucrose go yavare, yamaro nis in satom here the java. To our solution is yamaro a penega nebio, a tiga yana pipare, sugar cane, sugar beast loop, bimurigani yashiava, maltose caro, glucose unit, napu bounce, apian yashivare, stashy grains, table sarge, apian dolaga, in the here net in and go, satonje, apian dolaga, yamaro, yashi naimare, letos caro, glucose neck, letos ne bounce at tabido, mammalian miglucore, nota the waria, nijar and rupia bare, yamoro asasa. Load at Lungan in Maya, Molongan in Maya, Saber Wind, Tolo De, Sayonima, Adonjuare. Disaccharide, a chemical stretch out, delay and clear it, Dima, glucose ne, fructose ne, monosaccharide unit ne puha. 1F4 neyama, taste a tala, chipare, carbon number 1F4 ma, see the hydrocellene of. After H little net palmido, hydrolysis pitare, carbon number 1, carbon number 4, ma labi, chase at a tete mulu, 1-4 glycosidase linkage loop, colli pare. Oligosaccharide are occluding. 2-10 monosaccharide pantara, pipare, through my common pisongaro, trisaccharide hema solution, raffinose amusa pipare. Two go, siamaro, beans, ne, vegetables, digani biro, yashivare. Tetrasaccharide muse are my solution, you know. Human make ne, mu mu do, perigani biro, yashide, stretchios, compango, triama, pipare. Polysaccharides, they have solution, compound sugar, pipare, clearly. Segutemaka, poor, and monosaccharide, dancer, bionida, pipare, canago, disamuja, emetema, jepare, through go like glycosidase linkage, dinner, dressatara, pipare, canago, jalu, at energy, they go through her, storing, there's some bit hare, alumu, there's some neck, kama, through a chain, bones, and the breast, kaimchamu, bones, and less, she may, strange, pound, and bones, and less, she naimare.
Straight chain solution, Samaroa, a milo slow copy, brush chain soy, a milo, babjendo, call I bar him. A milo stingo chipped at a madre who had red mulu, the Yabiotti solution, mapi, a sati, a soy, a milo's compound, bawendo, chipare. Samaria opinia, so up your red dye, a milo snack, a milo button, up in energy go to long time solution, animal stickaro, through your energy they go, glycogen and dine, a terema, to long time, chipare. Samaru padaye, ubo sound a kama, di samasavan nile, a chinima solution, ye, a terema, taintale, glycogen gani piro, glucose nine, pugueta piro, canagogo, a harare, pian piro, pira, chipare. Depolysaccharide ha pom mae a phin dot function na khu ko than sa ma de energy storage ne structure ye support be phit par de a lo depolysaccharide myo sa de khu phit de starch ka so lo shin yin energy storage so le tawin ko than sa ma de thru ma so lo shin yin bloodstream de ne cell state the ma chi par de glycogen ga ro sya ma ro a the de muscle state the ma tu naw tha ra ba swain yin ko chitin ga ro structure ye support atwet phit par de cell wall state ma le twi ya de tchu to kanan lo basun lo anthropod ye exoskeleton jaw yu ko le phwe si mu atwet chaw pan pe ba de tchu to fungi ne ye cell wall ma le twi ya de cellulose state ya ro glide structure ye tisaw mu atwet sya ma ro ga plus cell wall state ma ba shi ya ko twi ya ma phit par de sya ma ro ye apin cell ne yan ni ma twi ya cellulose ko Chapo address Yamaruma and sign up Bashi Babu to go rooming dance look corre some young piano in the Dawari Pite, Noaru, Charugabe, Chukwe Nainawa, Char Tetasa Ali. Town of the Muse Yamaru, this is Ado Nire, simple carbohydrates in a complex carbohydrates diva. Mas Yamaga, Town of the Mule Laguia, Aulus of a summer question label, Timbia Tavare, Alungo, Jesu Timare.